إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. E mo ti fer enn apel kote bann ser, e si ena bann ser, res andan pou enn ti moman la, e ferm laport, e lot musalla, ena bann frer pou vinn pran kiksoz dan lakwizinn la. Jazakumullah. Kom enn kontinite a nou dawra ki finn koumanse depi yer swar, dan lekel e nou finn tret enn kinzenn de pwin avek tit, afin ki nou pas enn konze dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, pou nou terminn sa size la, nou ena de pwin avek nou se matin. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ansegn nou seki profitab, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou profit avek seki li pe permet nou pou aprann. Kan nou koz konze, vakans skoler, e kouma depi yer bann frer pe fer resortir, nou pa pe limit li zis a vakans de bann etidian, me anmemtan, li enn lokazion, mem bann adilt, kan zot pran vakans, alor li bon ki zot pran kont sa bann konsey la. Alor, kan nou dir konze, vedir, li plis ou mwin enn moman de repo, pa pe al lekol, pe res lakaz. Alor, dan bann sitiasion parey, touzour san ki nou oubliye nou, etan bann mizilman, bann krwayan, bann moumin, ki si nou, nou repoze depi sertin nou bann responsabilite, nou bann travay, nou ena enn lennmi ki apel Shaytan ki pa repoze. Nou ena enn lennmi ki apel Shaytan, ki li, li atake tou moman. Li pa repoze, sirtou kan nou mazinn, li pa kit nou, pran depi nou nesans ziska nou lili lamor. Li ankor pe evre, li ankor pe fer so zefor pou li gagn nou kom so swiver, pou amenn nou ansam avek li dan lanfer, ki Allah protez nou. Alor, Shaytan, dan bann moman parey, li vinn tant nou, li vinn pous nou dan so lobeisans. Li vinn tant nou pou kit lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, an fezan krwar ki, be, sa se moman de detant, moman de repo, nou pe repoze, nou dan vakans. E alor, nou ena tandans, Shaytan invit nou ver bann lie, bann aksion e bann lie de dezobeisans e parfwa mem bann dezobeisans flagran. Alor, enn konsey a nou bann zenn garson e fi, e sirtou dan sa lepok fitna, sirtou dan sa lepok kot dinn inn diminie dan lavi dimoun, dan lakaz bann dimoun, dan lespri bann dimoun, dan leker bann dimoun. E nou tou konn tre bien, kan de inn diminie dan lavi, ki kiksoz ki pran plas, se linsousians, ghafla, se loubli, se neglizans. Alor, dan bann moman parey, nou vinn feb devan nou lennmi ki apel Shaitan. Alor, pou anpes noumem vinn bann viktim di Satan dan bann moman parey, dan bann moman nou vakans, alor res lwin de bann plas kot ena haram flagran. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Soura 24, ayat 24, "يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون." Alor, kifer nou bizin fer sa zefor la? Li pa enn zefor opsionel, sa. Li pa enn zefor opsionel. Li pa enn zefor ki, wi, me si mo kapav, mo fer. Si mo anvi, mo fer. Si mo pa kapav, tanpi. Non. Alor, parski mo enn krwayan, mo ena enn ansam de bann krwayans ki sa finn fer mwa vinn mizilman. Mo krwar dan enn Allah, mo krwar dan enn kiksoz ki apel lamour. Parey kouma, alor ki sak zenn etidian e etidiant, ki zot pran leson ki bizin de zot vakans la. Zot vakans la, li pa touletan ale sa. Ena enn zour la, par exanp, tou zenes, tou etidian pe atann le 30, pe atann le 30 oktob. Le 30 oktob, lekol gagn konze, vakans la koumanse. Me selman vakans la, li pa ale mem. Li pa ale mem, li ena enn limit, li ena enn tan fixe. Koumsa mem nou lavi lor sa later la, li finn koumanse enn zour e li ena enn limit. Li pe al fini. Sa lavi la, li pe al fini. Kisannla dir twa ki to lavi, so lafin pa ekrir dan to vakans? Kisannla dir twa sa? Ki sa zenes ki kapav debout, ki kapav donn garanti dan sa vakans la? Mo pa pou mor dan sa vakans la. Ki sa zenes ki kapav debout, ki donn sa? Konbien fwa, konbien vakans ki travers avek nou, nou aprann bann move nouvel. Nou gagn bann nouvel tris. Zenn, zenn zanfan pe mor, zenes pe mor. Inn al dan ekskirsion, oubien inn al fer rali, oubien avek kamarad. Pe gagn, pe dir bann, pe frap avek bann maler. Donk nou, nou ena enn krwayans. Nou krwar dan enn kiksoz ki apel lamor, enn kiksoz ki apel tribinal d'Allah. Alor, ena enn zour ki apel le tribinal d'Allah, ser frer e ser ser, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki sa zour la, zour ki bann la, zot lalang, zot lame, zot lipie pou temwagn kont zot pou seki zot ti pe fer. Alor, sa se enn krwayans, mem an vakans, mem nou pou dan pei, mem nou pou andeor pei, mem nou pou dan nou lakaz avek nou mama, papa, mem nou pou kot kala, mem nou pou kot nani. Nou ankor enn momin ki krwar dan sa verite la. Nou ankor enn momin ki krwar dan sa verite la. Ki verite? Tou seki, tou aksion ki mo pou fer avek mo lame, avek mo lipie, hein, tou aksion ki mo pou fer, le zour di Qiyama, sa bann manm lekor la pou rakont sa bann aksion la. Alor, sak zenes, garson e fi, nou bizin per Allah pandan nou moman de vakans, res lwin kont bann plas ki ena haram ladan, raporte par Uqba ibn Amir, e radiyallahu anhu, li dir, "قلت يا رسول الله، ما النجاة؟" O mesaze d'Allah, e kouma pou esape? O mesaze d'Allah, kouma pou esape? قال: أمسك عليك لسانك. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, kontrol to lalang. Kontrol to lalang. وليسعك بيتك. Fer to lakaz sifi pou twa. Fer to lakaz sifi pou twa. Vedir, pa kit to lakaz pou nanye. Pa sorti depi to lakaz pou nanye. وابك على خطيئتك, e plere lor to bann erer. Enn konsey divin, enn konsey de la part de celui ki telman li ti kontan nou, telman li ti sousie pou nou, li ti gagn nou traka, li ti dan so bann dernie moman, li ti lor lili lamor, alayhi salatu wassalam. Li ti pe pans nou, ummati, ummati. Li ti pe pans sa ummat la. O twa zenes, konbien kamarad to ena? Konbien kamarad to ena ki dan so bann moman de lezans, li pa konn twa, li bliye twa. Dan so bann moman difikilte, li konn twa. Me Kan li grandi, li nepli konn twa, li trouv twa, li pas ar twa, li fer koumadir li pa konn twa, li pa remark twa. Me enn resours ki, mem apre to lamor, li pou profitab pou twa. Li pou profit twa par so shafa'a. Li pou profit twa par so intersesion. Li pou profit twa par so konpagni. To pou bwar delo depi so lame moubarak, depi Al-Hawd, ki Allah fer nou vinn parmi bann ki pou gagn sa faver la depi Allah subhanahu wa ta'ala. Me kouma? Se par pran sa profet la, so bann konsey, so bann lansegnman, pran li a ker. Pena personn ki ti pli ker pou twa, o zenes, garson e fiy mousalman, o twa etidian, etidiant, o twa mizilman, o twa mizilmann, pena personn ki ti pli ker pou twa, ki ti vreman sinser dan gagn to traka ki Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, so bann konsey, se kan finn demann li, sa sahabi la, ki finn demann li kouma pou sove, pou sove de ki ete, pou sove depi bann kiksoz ki detrir nou, bann kiksoz ki danzere pou nou, bann fitna, bann kiksoz ki koronp nou din, ki koronp nou iman, ki koronp nou lislam, ki gat nou konportman, kouma nou tande yer, bann move frekantasion, bann move dimoun. Vedir, bann moman res dan nanye afer oubien angaz nou dan kiksoz initil. Tousala, se bann kiksoz ki, vedir, bizin sove de sa. Le mizilman, li bizin sove de sa. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li dan de fraz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, e kontrol to lalang, alor, kan to dan vakans, pa vedir ki to bizin al travers to letan avek tou sort kalite dimoun, par res koze, res koz tou sort kalite koze. E zordi pa neseser to al parmi to bann kamarad, fer atansion. Azordi to asiz dan to lasam, me selman to an konpagni to bann kamarad, hein, to lor rezo sosio, atraver bann mwayin ki ena, to lor Team, to lor Zoom, hein, to lor WhatsApp. Tou sort kalite mwayin, vedir ena, e ki Seytan osi pe servi. E seki pou pli grav, sa osi se bann lie haram. Parski to krwar non, me mo dan mo lakaz, me mo papa enn namazi, mo mama pe parta li, me mo lakaz, enn bon lakaz sa, me selman, dan to lasam kot to ete, to lor enn platform, ena bann zenn fi indesan, ena bann koze indesan pe deroule, ena bann aksion obsenn pe deroule, se bann lie haram sa. Pa neseserman fode to al dan diskotek. Pa neseserman fode to dan bwat de nwi avek bann la. Pa neseserman fode to dan restoran avek bann la. Pa neseserman fode to dan kanpman, dan Fréquence oubien dan Gangom avek bann la. To prop lakaz azordi, to prop lasam, to lasam, to portab kapav vinn sa lie haram, sa lie haram flagran la. Fer atansion. E sirtou, pena pou al lekol gramatin, 2 zer dimatin, to lor portab. 2 zer dimatin, to avek bann move dimoun, to an konpagni de bann move dimoun, bann move parol pe deroule, bann move aksion pe deroule, to an konpagni Iblis ek so bann azan. Alor fer atansion, kontrol to lalang e res dan to lakaz e, kouma nou dir, zordi mem res dan lakaz la, selman kone ki, mem dan to lakaz, evit sa bann dimoun e sa bann moman, sa bann platform haram la, e plere to bann erer. Vedir, plito kont to bann erer, reflesir to bann erer, fer tawba, demann Allah subhanahu wa ta'ala, demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. Sa hadith la trouv dan Tirmidhi. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith dan Sahih Muslim, get kouma enn zenn ki fer li bizin res lwin kont haram mem dan vakans, e sirtou dan vakans ki ena pli tantasion pou tom dan haram, ena pli tantasion pou komet bann move aksion. E get Lislam ki propoz twa, get Lislam ki met a to dispozision. Olie al ogmant haram, olie al ogmant haram, res lwin kont haram e apros twa avek bann aksion, okontrer, ki pou lav to bann haram. Vedir, pandan lekol, boukou pese deroule, sirtou dan sa bann kiksoz ki apel leson. Kouma nou tande avek kamarad, an konpagni de bann kamarad, sirtou bann kamarad ki zot lantouraz inn fini gate, fini pouri, e, vedir, dan bann milie skoler mem, vedir, dan bann ler lekol mem, andeor lekol, dan ler leson, vedir, ki kantite pese pandan toutlong lane, ki kantite swalat. Bann etidian, bann etidiant, zot konn tre bien. Azordi, malgre tou sitiasion difisil, dan mem ziska bann lekol ki apel lekol islamik, ti nou ankor, bazan lor nou zistis ki ena dan nou, lwin de hizbiya, nou ankor konsey dimoun met to zanfan dan enn lekol ki li gagn so swalat. Parski kit swalat, se enn pese grav sa. Konbien etidian, si li fer enn kont pandan so lane skoler, konbien Jouma li rate? Konbien swalat Zohar li rate? Konbien swalat Asar li rate? Oubien konbien swalat ki li pe fer andeor so ler, akoz so lekol? Me tousala li kont pese mem li. Tousala kont pese. Bann moman ki li traverse dan haram, avek kopinn, avek kopin. Bann moman ki li traverse pandan sa lane skoler la, dan bann haram, dan bann fet haram avek kamarad. Eski pa bizin netwaye sa bann pese la? Me olie netwaye, si to al dan bann plas haram dan to vakans, to pe al ogmant to bann pese. To pe al ogmant to bann pese. Kot to bizin retrakte kont to bann pese. Wi, zanfan Adam fer erer. To enn zenes, to fer erer. Ki li swa to enn garson, ki li swa to enn tifi, to fer erer. Insan mem ki fer erer, li bizin korize erer. Pa kapav persiste lor erer. Pa kapav persiste dan erer. Bizin koriz erer. كل ابن آدم خطاء, tou zanfan Adam fer boukou erer. وخير الخطائين, meyer parmi bann ki fer erer, التوابون, bann ki repantir. E san ki to rann twa kont, ena bann aksion, ena bann aksion ki pou pirifie twa de to bann pese. Alor, olie, vedir to al ver bann plas haram, al ver sa bann plas la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, kan li lav so de lipie, tou pese ki so de lipie finn mars avek sa, vedir ver sa, li sorti avek dernie gout delo, ziska ki, kan li finn terminn so wazou, li sorti prop de so bann pese. Alor, get kouma al ver masjid, al ver swalat, al ver bann ibadat Allah, e ki, sirtou bann ibadat, vedir ki pou pous twa, hein, vedir pou fer wazou. Kan enn dimoun fer wazou, enn mizilman fer wazou, vedir fer wazou, sak gout delo ki tonbe kan to fer wazou, se bann pese ki pe tonbe avek sa gout delo la. Bann pese ki to fer avek lizie, avek zorey, avek lame, avek lipie, sa bann pese la, li tonbe avek sa bann gout delo la. Alor, ser zenn garson e fi mousalman, alor, sers repo atraver sa bann aksion la. Vedir, bann aksion ver ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, olie ki to al ver bann pese. Dernie pwin, e de sa size la, pwin nimero 17, se kan nou koz konze, e sirtou ki dan nou sistem skoler, konze, vedir sirtou sa pli long konze la, se enn konze ki li vinn akonpagne avek bann peryod festiv. Ena boukou bann fet, ena boukou bann fet, vedir dan sa bann peryod vakans la, vakans lekol, li koumanse, kouma lekol la pou al gagn konze mem la, dan sa bann dernie semenn la, sa bann kalite fet ki ena dan bann lekol, bann farewell party, hein? Tel profeser pe ale, bizin fer enn fet pou li. Tel zelev pou kit lekol la, bizin fer enn fet pou li. Be dernie zour lekol la, nou bizin fer enn fet. Ziska mem bann lekol, hein, vedir a vokasion islamik pa sape avek sa bann fet la. Alor, bann fet ki fer, e dan lekol, bann fet dan lekol, sa, li enn tipe sou kontrol, me sirtou nou kone, dan bann lekol, hein, vedir kot pena mem, ki pa bann lekol islamik oubien bann lekol kot, vedir, hein, e mem ziska bann profeser, bann parti prenan dan sa bann kalite fet, ki akonpagne avek bann haram, petet mem labwason, sigaret, hein, lamizik, et cetera. Alor, e li koumans, vedir, vakans la koumans mem avek sa. Aster, vedir pandan lafin lane, pou ena so Nwel, pou ena so lane, hein, pou ena tou sort kalite fet, pou ena laniverser, pou ena lot, pou ena lot. Alor, dan okenn fason, pa les twa vinn enn ki donn koudme, ki koopere, ki partisipe dan bann fet de bann kuffar sirtou. Bann fet de bann kuffar sirtou. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan hadith dan Bukhari, "Inna li kulli qawmin idan, wa hadha iduna." Sak pep ena zot fet. Vedir le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn aprouve ki sak pep, vedir sak kominote, sak ummat, sak kominote, sak relizion, zot ena zot bann fet, e nou, nou ena nou fet. Nou, antan ki bann mizilman, nou, antan ki bann krwayan, nou ena nou fet. Kifer le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir sa? Parski li pe anvi fer konpran ki nou fet avek bann la zot fet pa parey. Nou fet, apel li fet, wi. Le mo, vokabiler la, li parey, wi. Me selman, dan modalite, li pa parey. Dan modalite, li pa parey. Enn mizilman, li pa fete parey kouma enn kafir fete. Enn kafir so fet, li akonpagne avek haram. Enn kafir so invite dan so fet, se Shaitan, se Iblis, ek so bann azan, avek tou bann kiksoz haram ki deroule. Kanta enn mizilman, mem dan so moman de fet, li remersie Allah par ibadat. Enn mizilman, so fet, li koumans par remersie Allah subhanahu wa ta'ala par de rakat salat, zour Eid, zour Eid al-Fitr, zour Eid al-Adha. Alor, koumsa le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, donk, nou ena nou fet. Alor, napa partisip dan fet de bann kuffar. Omar radiyallahu anhu, li dir dan enn athar ki trouv dan Musannaf Abd al-Razzaq, "Wa la tadkhulu alayhim fi kanaisihim." Napa rant kot bann moushrik dan zot legliz zour zot fet. Napa rant kot bann moushrik dan zot legliz zour zot fet. "Fa inna as-sakhtata tanzilu alayhim." Parski kan koler Allah desann lor zot, vedir, dan sa moman la, zot pe komet shirk avek Allah. Samem ki boukou zenes pa arive konpran. Se pa enn kestion de anpes twa diverti sa. Ena boukou zenes pou dir, "Ki, mo pa pe konpran, kifer to pe anpes mwa ale?" Be, mo dan konze lekol, enn an mo'nn aprann, enn an mo'nn fatige, enn an mo'nn travay dir. Kifer to pe anpes mwa al amize? Kifer to pe anpes mwa al fete? Ki problem ena dan al fete enn tigit avek mo bann kamarad? E sirtou, si sa fet la, li relie avek to bann kamarad, hein, zot din, zot relizion. Alor, si zot pe fer fet la dan zot fason, alor kone ki, e koler Allah desann lor zot dan sa bann moman ki zot pe fete dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Nou kone kot ena lamizik, ena lakoler Allah, ena pinision Allah kapav desann, kapav ena zina, kot ena ladrog, kot ena lezintoksikan. Konbien zenes inn al dan fet? Bon zanfan inn al dan fet, vedir parski so bann kamarad inn invit li, oubien inn al, inn reponn linvitasion de enn so kamarad, vedir dan so lakaz, dan so laniverser. Bon zanfan, selman letan inn ale, inn al gout haram, inn al gout haram pou lapremier fwa dan so lavi, dan laniverser so kamarad de klas. Dan laniverser so kamarad de klas, dan fet de Nwel, dan fet lane, inn al gout labwason alkolik. Zordi, li enn dernie, hein, vedir, li finn vinn enn kelkin ki pa kapav reste san sa labwason la, li pa kapav reste san sigaret. Alor, e kouma? Parski pa'nn pran kont parol du Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, konsey du Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dan enn lot parol, e ki trouv dan Sunan al-Bayhaqi, Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, limem li dir, "Ijtanibu a'da Allah fi idihim." Res lwin, res lwin kont bann lennmi d'Allah dan zot bann fet. Bann kuffar ki bann sa? Bann kuffar ki bann sa? Bann kuffar, se bann lennmi d'Allah. Allah finn konsider zot kom so bann lennmi. Bann kuffar, se bann lennmi d'Allah, se bann ki rebele kont Allah. Bann kuffar, se bann ki zot dezir sa. Zot dezir se viv dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, res lwin de bann kuffar, sirtou dan bann moman ki zot manifeste dan dezobeisans Allah. Zot manifeste Dan enn moman de fet, enn kafe, li fer dezobeisans Allah avek laraz. Hein, kouma dir, li dezobeir Allah avek laraz, kouma dir. Alor, se bann moman danzere pou to res parmi bannla. Se bann moman danzere pou to res an konpagni de bannla. Bann moman ki bannla pe provok to la. Bannla pe provok Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma to kapav retrouv twa, o zenes mousalman, o twa garson mousalman, o twa tifi mousalman? Kouma to kapav retrouv twa parmi bannla dan bann moman parey? Abdullah ibn Amr, li dir konsernan selwi ki partisip dan fet de bann moushrik ziska so lamor. Li dir, enn fwa ki to'nn ale, to'nn inpresione. Kot mwa, zame fer fet koumsa. Kot mwa, fet osi, imam vinn dir. Mem li bien dir, sa, kot mwa, kot ena fet osi, kot mwa, imam mem ki vinn dir. Fet osi, imam mem. Pena fet osi, imam mem. Fet osi, imam mem. Ale, pa trouv sa bon. Pa trouv ena lanbians. Pena lanbians dan so Eid. Gramatin, gramatin, lor presion, bizin dermi, bizin namaz la. Degaz twa, bizin namaz. Li pa dir, li pa inpresione par so fet. Li pa inpresione par seki ena dan so prop kiltir. Li pa inpresione par lobeisans Allah, febles iman, febles taqwa. Li inpresione par, li ena inpresione par fet de bann koufar. Kouma to ena inpresione? Alor, si de le depar, prinsip nou dir sa, ki ete sadd zaria. Kan enn mwayin pou amenn twa ver haram, sa mwayin la mem, sa mwayin la mem deswar de li. Enn mwayin ki pou amenn twa ver haram. Enn mwayin ki pou fer twa gagn gou haram. Sa mwayin la mem, li gagn konsidere haram. Alor donk, pa pran le devan. Sa mem konsey ki pe done, pa pran le devan. Selwi ki, ziska so lamor, li finn partisip dan fet de bann moushrik, Abdullah ibn Amr, li dir, zour Qiyama, li pou et rasanble parmi bann la mem. Kouma, mo frer? Kouma? Parski ena gran posibilite ki li fini kontan sa, li rode kan pou ena bann la zot fet, ena gran posibilite ki lamor zwenn li e li parmi bann la dan zot fet, biensir. Li pou releve le zour de Qiyama e parmi bann la. Bann frer, bann ser, bann oulama dir, bann oulama, komite fatwa dir, li pa permisib pou ki le mizilman partisip avek bann koufar dan zot bann fet, montre lazwa e kontantman a sa lokazion la, e pa travay, pa travay, pran konze, akoz fet de bann koufar, mem ki se bann fet konsernan zot din oubien zot dunya. Mem ki fet la pena relasion avek zot relizion, li zis enn fet lamizman. Mem sa, bann oulama dir, enn bon mizilman, li napa permisib ki li retrouv li kom enn partisipan avek bann la, kom enn ki pe kolabore avek bann la. Alor osi dan organize, dan prepare, organize, me malerezman, avek sagrin, nou dir li avek pinsman o ker, zordi kan nou get bann fet dan bann lekol, bann la, bann koufar, bann kafir la dir, e nou, nou pa konn organiz kouma bann mizilman organize. Bann mizilman la pli konn organiz sa bann fet la. Kan ou get sa Miss Mousalman la organiz Music Day dan lekol. Subhanallah, sa moushrik la, sa kafir la, li pa organiz Music Day kouma sa Mousalman la, kouma sa profeser Mousalman la. Kantite lapenn li pran pou prepar sa bann zanfan la. Kantite li, sa bourage du crâne ki fer pou sa zanfan la vinn partisipe. E bann la, pou zot, kouma dir, pena parmi bann la, pena bon artis, bon santer, bon dansez, pena. Parmi nou mem ki ena sa. Nou bann zanfan, ki bann pli bon santer, pli bon dansez la. Sa tifi Mousalman la, li ki dans pli bien la. Li montre bann la kouma danse. Se bous Lalmagn ki met lanbians dan bann zot fet. Me li ti bizin toutafe lekontrer. Li ti bizin toutafe lekontrer. Bann frer, bann ser, alor sa, sete 17 pwin ki De Bruyère e nou finn met devan bann frer e bann ser, sou-tit, Kouma pas enn konze dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, vi ki nou pe rant dan vakans skoler biento, alor sa, loptik sete konsey nou bann zenn garson e fi. Alor si, e onetman, nou bann zenn garson e fi, si li bon zot gagn lokazion, reekout li, mem pwin par pwin, tigit par tigit, reviz sa bann konsey la. Me sirtou nou dir nou bann zenn, alor si zot ekout bien bann konsey ki finn donn zot, alor a okenn moman pa dir zot ki pa gagn drwa amize, a okenn moman pa dir zot ki pa gagn drwa, vedir distrer, me selman, e dan enn fraz, dan enn fraz, enn konze dan lobeisans Allah. Lobeisans Allah. Pe inport, to pe sorti, to pe al reste, hein, to dan lakaz, pe inport kouma to pe plan to konze, per Allah. Ittaqillaha haythuma kunt. Sa mem mesaz ki finn ena depi yer. Per Allah, ninport kot sa to ete. Per Allah konsernan to swalat. Per Allah konsernan to fason ki to azir avek mama, papa pandan konze. Per Allah an se ki konsern, vedir to letan, pa gaspiy li dan kiksoz initil. Per Allah an se ki konsern bann aksion ki to pou antrepran, gete eski li halal, eski li haram, eski li permisib oubien li pa permisib. Per Allah an se ki konsern to bann depans, eski to pe depans dan lobeisans Allah, oubien to pe depans dan haram, to pe depans to kas dan bann lie, dan bann aksion, hein, pou fer oubien pou konsom bann kiksoz haram. Alor, per Allah subhanahu wa ta'ala dan sa de mwa vakans la, vedir, to leve lematin, leve dan lobeisans Allah, travers to lazourne dan lobeisans Allah, al dormi leswar dan lobeisans Allah, pe inport kot to ete, to dan Moris oubien to al andeor pei, alor, e kone ki to ankor enn moumin. Allah finn obliz twa pou ki to ena taqwa pou li. Allah finn obliz twa ki to napa mor exsepte kom enn mizilman. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer de sa dawra la enn dawra, enn rapel profitab pou nou tou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq pou ki nou met an pratik sa bann konsey ki nou finn gagn a la limier di Koran e Sunna. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah prezerv nou lor tawhid, Allah prezerv nou lor Sunna, Allah prezerv nou lor labidans, Allah protez nou kont legarman, Allah protez nou kont shaytan e so bann azan parmi bann dimoun e parmi bann jinn. Allah protez nou kont shirk, Allah protez nou kont bid'a. Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans sak frer, sak ser ki par so prezans dan sa dawra la e finn onor linvitasion de sa bon aksion la, Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah subhanahu wa ta'ala fer nou trouv li kom enn bon aksion e lor nou balans kote dibien le zour di Qiyama. هذا وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.